Shirdzeur taq deuq-euq saflar-euq shaqbymr guiqlanq sharnaeq-eu muiq mae laq, tsaq mae laq jeq. Tsaq mae, muiq mae. Aqjeq mirnae laer aernar, Miqyaer dawqkawq pardmq yawoer hmq lafkhoer bae anr-eu Maeqkaqbi sanqbof artaf naqba nyiq taf-anr bae aqjeq boftaq nga laer aernar-aq, teubaqda nae jeq, shirdzeur taq deuq-euq yawqghaq yawqnavluf-eu saflar shaqbymr iqbax bi shawr-aer paq-aer guiqlanq tanqshar naeq-eu laer aer-eu teu-aq, muiqdui dui-eu yawmuiq tiq hmq pyeuf mae. Muiqdui dui-eu guiqlanq sharnaeq-eu jeq tiq hmq pyeuf mae laer aertaq-euq jeq pyeuf mae. Nartov mae-iq, Protestant laer aernar, aqdui haq jawrpaw siqnya nga nar Paqliqso deuq nga lawr. Paqliqso laer taef siqnya mirnae Paqliqso laer ya aer nga lawr la. Paqliqso deuq nar-aq guiqlanq sharnaeq maqbaw-a mae-iq, Paqliqso saqlaq saqlaq ma deuq nar-aq guiqlanq taqshar naeq laer sharnaeq maqmawf-a laer-euq yawf ngaeq taef-a laer aer-a mae-iq laer par narhaq nga lawr. Aqyawfmaf tov aer mae, aqjeq mirnae laer aernar, uqshoe ngaq nae aer ghae-eu Maeqkaqbi Jarlif sanqbof artaf heu hmq maqjav-eu mirnae aqyawfmaf jawr-a bae. Aqjeq mirnae maqjav la laer nar-aq, aqyawfmaf nae yurdov dzae ghae-euq mirnae-a. Aqsurghaq nae ardanqbae-aer nae yurdov dzae ghae-aq laer nar-aq, 1500 taf 17 khof bae, ardanqbae-aer nae aqdui haq guqdawq zaqlanr nae dov-ir baebae-euq Martin Luther laer kur-eu aqyawf ghaq nae ardanqbae-aer nae sanqbof artaf heudeuq, Jarlif heudeuq yurdov dzae ghae-euq mirnae, nymq-mr Jarlif, aqyawfmaf zmqlof-eu Jarlif heugar bae maqpar anrni pyeuf-ir-aq. Khoermirnae, aqdui haq guqdawq zaqlanr-eu Jarlif yawoer lafkhoer bae-aq, 46 taf jav-anr nae yawshuif-aq 27 taf jav. Aerkhawf ni, Paqliqso deuq-euq Jarlif yawoer bae nga nar 39 taf jav-awr nae yawshuif-aq 27 taf laer tov pyeuf-ir jeq pyeuflar. Aqyawfmaf shif taf yurdov ghae-aq. Khoermirnae, maqtiqkawv ni pyeuf-ir-aq. Maqngeur lawnmr-aq arhuba nae tiqkawv lof-aer shirdzeur deuq shaqbymr khawf ni guiqlanq sharnaeq sharnaeq-aer pyeuflar-eu jeq pyeuf mae. Arnar heumyavni taef-aer jir maeqlaf laer par narhaq nga lawr la. Nyataf Jarlif deuq-anr bae maqpar anr-aq la laer aernar, anr mae. Tiqpov taef-aer yawduq duq laer yawdov dov laer maqaer taq ni, gheulan ghae hawr nae aertaq-euq jir ni jav mae. Aqgar yamawr nga laer nar-aq, yawmuiq yawshawr kuirlaf Marter of nae boftaq-euq Laqkhaq caer guiqlanq dawq arkaq yawhuiq 12, yawnyir 32-ir bae tiqcanr laer. Harnar-aq, yawmuiq yawshawr kuirlaf Pawrluv nae bof-euq Kawrqirntuv meuqzaq deuq-anr bae bof-euq sanqbof naqba tiq taf-awr bae, arkaq yawhuiq 15, yawnyir 29-anr bae laer yamawr-eu jeq pyeuf mae. Arnar aqdui haq guqdawq zaqlanr nae maeqnaeq tsovnaeq taq-euq sanqbof lafkhoer bae jir ni par anr nga. Aqgeu gar bae anr nga laer nar, aqdui haq 444 laer kur nga. Guqdawq zaqlanr nae maeqnaeq tsovnaeq taq-euq sanqbof naqba 958 hawr nae 1032-ir bae, shirdzeur deuq saflar shaqbymr guiqlanq sharnaeq teu-aq, yawmuiq-a. Kavkavni nar-aq, mirsav daqmawr nae guiqlanq sharnaeq teu-aq, har muiqdzaeq mae laer aertaq-euq jeq. Kalizaq laer aer ghae lef nar, mirtsaq khoertav smr jeq jav taef. Yawduq duq laer. Aqjeq jeq nga laer nar, naqba tiq aqdui haq Catholic Kalizaq laer aer-eu aqdui haq guqdawq zaqlanr, naqba nyiq Orthodox Kalizaq laer aer-eu zaqlanr, naqba smr nga laer nar-aq, Protestant Kalizaq laer aer-eu zaqlanr deuq. Aqdui haq siqnya deuq nga, Paqliqso laer aerlof heugar heu nga laer nar, haiq gar bae anr nga. Uqmyani aqyawfmaf baqmur uqmyani jawr-eu mirnae, oemuir dzaeq jawr-eu mirnae maqpar siqlar jir nga lawr la. Aqgeu deuq laer aqyawfmaf jir ni tiq mur nae tiq mawr maqtiqkawv mirnae, tiqdeuq navlawr nmr-aq zmq deuq, tiqdeuq navlawr nmr-aq maqzmq-aer laf. Arbar, Miqyaer arbar mawrkawr zmq deuq jir jawr lof-aer, Miqyaer arbar maqzmq deuq jir ni tov beu nga lawr la. Nar-eu smr jeq jav gar bae, aqdui haq guqdawq zaqlanr hawr nae Orthodox nga laer aernar-aq, shirdzeur deuq saflar shaqbymr guiqlanq yashar naeq-a laer aertaq-euq lof-aer, Protestant laer aer-eu nymr aqdui haq siqnya Paqliqso laer aer-eu baqmur heudeuq nga laer nar-aq, shirdzeur deuq saflar shaqbymr guiqlanq sharnaeq maqmawf-a laer beu-ir jeq pyeuflar. Aqjeq mirnae beu-ir nga laer nar-aq, heugar aqyawfmaf Maeqkaqbi sanqbof artaf, Jarlif artaf-eu hmq gheudov ghae-euq baqdanae beu-ir jeq pyeuf mae. Nar tiqdeuq nav nga laer nar, heumyav taef-aer maqgeuf mawf nya, yawqha yawqha pov mawf nya laer aer tiqdeuq nav jawr mae lawr la. Khoermirnae, nymr sarka nga laer ngar dzaeq awq laf ni mae lawr. Aqjeq geufmawf nar aqjeq tawvtawv pov mawr nya mae lawr la aqduimaf. Google bae pov-ir laf, maqngeur nar AI bae pov-ir laf, aqjeq bae narhaq le, ChatGPT narhaq-ir laf, narhaq nya mae. Gemini AI bae narhaq-ir laf, narhaq nya mae. Aqjox-aer narhaq nga. Manq pawnae narhaq-ir laf, Taiq pawnae narhaq-ir laf, Angkriq pawnae narhaq-ir laf, aqgeu pawnae narhaq-awq ni narhaq nya mae. Yawjeq majeq ja-eu Is there any biblical evidence to pray for the departed souls? laer aernaeq-aer bof-awr nae narhaq-awq ni narhaq nya mae laer heugar bae aqyawf bifnaeq le mae. Shirdzeur deuq saflar shaqbymr guiqlanq sharnaeq-eu tsaq maqtsaq laer yawqjeq-eu navluf sharnaeq deuq jawr lof-aer maqsharnaeq deuq jir jawr-eu mirnae, aqgan hmq tsaq laer lawnmr aqyawf maqaer lar lawr. Aerkhawf ni, heulof heulof jav laer lawnmr aqyawf aernaeq lar mae. Guiqlanq huiqma de.